Tsali khu 219. Tsali khu 219. Tsali khu 235. Tsali khu 235. Metha di Jihovae vi ücü siliecie, puo gei rüzhükeliemia theja kepfütho. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu puo rüsuokeba pete kelhou shüyawe. Tsiedo, Niepuu kerüsuo kehou hau nu ler di Niepuu theja merü di lerkelie pete bu Niepuu theja ngu di la pakelie chü thienyü. Uko Niepuu kerüsuo kehou hau nu, no kezhaketuo belho Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo. Tsiedo tsali nu uko tashükeba nie, eno li mhasi vonuo kesiezhie mu eno Khrietuolie Sorhie. Metsüu keze tsali khu 72 chütuo, tsali khu 72, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. A Niepuu, a n kekuo lekesie, a ngo thor so, leketsi tsolielo. Krüthemüko, chüpie tei meluo ki nu, tei kesi nu, mha zie kroikezha. A ruopfü rei n ketsepfü chüya, a Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketsepfü chüya, Kepenuopfü no zha salie, ketsa kesu, kijü keziko nu rei, sibo kinu perako ro keba, kijü puke rüpie koko kinu nu, rütsütsüko, rümele mo kezhü. A ruopfü rei n ketsepfü chüya. A Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketsepfü chüya. Kepenuopfü no zha salie, Kepenuopfü puo nuo kethor zo shierei, puo ketsepie puo bu a sü chüshie. A kephouma ko va lashüketuo la, puo bu krus ki nu puo zie pie pekru. A ruopfü rei n ketsepfü chüya, a Niepuu no kide zha ga. A ruopfü rei n ketsepfü chüya, Kepenuopfü no zha salie, Jisu khunhie puo kekuolie sie, vi thetse chü meyie meluo zocu. A zelie tse, a nei pie ki zotuo shi, a rei sünhie n kezha pie shietuo. A ruopfü rei n ketsepfü chüya, a Niepuu no kide zha ga. Zhapu die bu kesieso puotei selietuo, Kethodie kephrü eno Teisovise Khruomo Ketholeshü Keweu phrüshütuo, eno Liza Kevise Sachü Ketholeshü Kesau, kecha kechü eno Khotuo Richa Associate Pastor, Melipfhe eno Kekhrieyie Belho. Tsaliko khu 68, mepfü 8 nunu 35. Tsaliko khu 68, mepfü 8 nunu 35. Hei Kepenuopfü, n kekuo kieshücie, n kekuo pesishücie, hei Kepenuopfü, no hamhodzü hie la chükeshü tuoi. Jerusalem nu rüsuokiu la kediko mha se vor n tsü, tekhrieko donu ketuo nhachüko ruoshücie. Thudo krou nu thuo nuonuoko keba seyieko sa, sükirüka kemehouko kedewacie. Terhü u neiyakezhako huo ketsü rewacie. Ijipt nunu mese se vorcie. Ethiopia bu puo dzie hia mhapie Ukepenuopfü tsücie. Kelipie Kepenuopfü ki shüliecie. Hare, kijüu kedi rüvieko, keche tsaliko chüpie Jihova ki shülie. Nhie nhie nu tuoketa teiko gei bayakezhau ki shülie. Hare, rünyüshücie, puoe puo pfhe phrashüya, puo ratsa kereu. Kekuo pie Ukepenuopfü tsülie, puo kevi Israel mho baya, tsiu puo kekuoe teiko gei baya. Ukepenuopfüe u ngo, puo kemesa chü nu Israel Kepenuopfüu. Kekuo mu kemeguo pie puo themiako tsüya. Ukepenuopfü bu thechükepfüu chücie. Timothi kenieu thuthe 3, khusokhu 10 nunu 17. Timothi kenieu thuthe 3, khusokhu 10 nunu 17. U tsü gei cayieu. Paul Timothi tarhokeshü. Sirei no zowe a kepethadie, a zho, a kelhou nu mharü, a kepele, a sükhrie sühiekecü, a mia kekhrie, a meti thakelie, a kepechü ngukelieko, Antiok, Ikonia mu Lustra nu a gei pfükecü mezhieko ngushüte. Kiderei kemezhie shü shi, sirei süko pete nu Niepuu thuo a kelashü. Ketho zo, themia kehoupuorei Khrista Jisu ze puo chü di lhounyüyakezhau, mia bu puo pechü penyü zotuo. Derei kerüzhümiako, tsiu mia seyakezhako, u thuo u seya, mu kekreimia rei seya, süko suo miemie tatuo. Derei no zowe, kethou pie n pethashüwaketa tuoi, pele tsapfü tha zolie. No zowe suomia kinu mha süko silie sie si ba zotsü la. Mu no zowe n nhicu nunu kemesa ketho dieko silie, di süu thuo n pethapie, n bu kepele nu Khrista Jisu geinu kepar kelakelieu ngulie kevi chülie. Ketho dieko pete Ukepenuopfü kinu haphra par zo. Mu süu mia kepetha la, mia tahi tarhoketuo la, mia chü kemezhüketuo la, tsiu mia kechüpie kethotsa shülieketuo la zo. Sidi Ukepenuopfü themia chüketa kehoupuorei chü pevipie mhatho kevi kheko chülieya. Kecha chülietuo. Hieko pethe pelhoukeshüu, tei pesotho gei keba kekhrie hieko Puo. Zadu do kevi puo pie hieko tsü di, hieko bu kezie kelhe chü di, hieko tei pevoliekevi. Hieko kro kekreikecü ze di n zhapu chüliekevi no n theja pie hieko tsüshü. Bavüdo hanu no hieko ze la vor di hieko bu kepelemiako keze di kerüsuo nu kepekroyakezha kese di n zhapu chüliekevi, zhapu hau nu kekrotho laliekevi no hieko ze la vorkeshü la, hieko kethezie pie n tsüyawe. No teisonhie hieko la kevithou si, n theja pie hieko kelhou gei shü, mu sidi hieko bu kijü hanu ha kelhou teiki rei, hieko kelhou hauha se di n rüsuo, n mhodzü ki n nei vi, zivi kecüko chü di, hieko tei pevoliekevi no theja pie hieko tsüshüya. Tsiedo n mengu di n phi nu keler pete, kepele krotho hauha rhu di vorkelie pete, no japie peteko tsüshükelie chücie. Mia huo u mezhie huo la tsiedo vor, hieko keze kepekrolie mota shierei, no uko rüli rükrashücie. A Niepuu, siro mia huo n kepele krotho hakoha le tsolie mo tuota zo shierei, uko hakoha le kemeyielie mo di u kelhou nu u tei pevo tuotaya liro, no süko ha nu rei chü kemene shü, süko ha rei khruoshükelie chücie. Hieko vor di kesekelie hanu, puorhi kekreikecü nunu, n zhapu nu, Niepuu u kese u dodzü se vor keba pete, no japie peteko tsüshükelie chücie. N ketho kerhei die se di kezashüketuo, hieko associate pastor kezaketuo kelhou rei khapie n peleshüya. No puo rüchükeshü, mu puo bu puo kesekelie süko mho gei no jashü di, tsiedo no puo kelhou geinu, n die nunu hieko mia puo kecü rüchüshükelie chücie. Siro puorhi kekreikecü nunu zhapu chüshütuo di, u kese dodzü se vor keba pete no japie peteko rei tsüshükelie chücie. A Niepuu, siro teisozha kezha hauha ze di, kepelemia thechü luki haki tuokecü teisozha ha se di, u mhatho nunu rüli di, kepelemiako kepekro kekrotho di, n zhapu chüshütuo. Hieko süko ha rei se di n peleshüyawe. Thie hieko bu chü mhie di nu, mha pete puotou di hieko bu, thie vor di thechü hanunu hieko nei di kekrotholie ba. Derei thechü kekra nu kepelemiako hakemhie kecü, uko sikecü ngulie kemo rei nyi we. Thie kepelemiako thechü luki haki tuokecü, kijü peteu nu keba, hieko süko sürei se di n peleshüyawe. U bu teisozha hau nu rei, n kinu, kenei, nune, theja süko sü se di, u vie chü, mu n rüsuo di, u tei pevo baliekevi, no theja pie kepelemiako rei tsüshükelie chücie. Siro Niepuu, kijüu thie, rüvü rübie zhükecü, hieko sikecü tei puo nu ba, thechü kekra nu terhü chü, thechü kekra nu lhenu kepeka mha kekreikecü süko sü se jü. Siro themia thuo rhü mu chülieyakezha, kepeka süko süla nu themia kekra thie kemezhie zhüwe, haikezhü donu, no n nuonuo kepelemiako rei rüguoliecie, sidi n nuonuo kepelemiako bu, no u khrie ngumezhie, mu u Niepuu chü di u se tuokecü, u bu mha hakoha rükra di n thezie, mu u tei pevoliekevi, no theja pie kepelemiako thechü luki haki tuokecü süko sürei se di, Niepuu n peleshüyawe. Hieko haidi keze n kerüsuo nu, keze kepekro kekrotho votuo, hieko zhapu pete mho gei no jashü, siro hie siezemiako, Niepuu, kibu kekreikecü nunu, uko classroom kekreikecü nunu, uko class ze batuo, hieko süko sürei se di n peleshüya, kepethako rei se di n peleshüya, hieko zhapu mhatho pete, n kerüsuo mhatho chü voketuo pete mho gei no jashü di, hieko rüsuo hauha bu n mhodzü nu puo re kethengu puo chü, n bu lieliekeshü rüsuo puo chü, n mhodzü nu n nei vikecü rüsuo puo chü di, Niepuu no sü geinu zayie chüliecie. Mha pete pie n peleshü di Jisu a rhakelie za nu chashüyawe. Amen. kheko n vie, Niepuu Jisu. A ze tuolie a Niepuu, no a kekhrietho-u, no tsie a nu ler zolie di ja a tsü. Niepuu a ze tuolie, a khawa hie, no a ze balie ro, a nei phituo. A ze tuolie a Niepuu, no a kekhrietho-u, no tsie a nu ler zolie di ja a tsü. Jisu n doko pie a pethalie, no pukeshü kekrei a bu silie. A ze tuolie a Niepuu, no a kekhrietho-u, no tsie a nu ler zolie di ja a tsü. A ze tuolie a Niepuu, no a kekhrietho-u, no tsie a nu ler zolie di ja a tsü. Kethodie ketherü phrüketuo teiu, tsiedo phrüketuo Keriekitho thuthe 8, khuso 1 nunu 19. Keriekitho thuthe 8, khuso 1 nunu 19. Dzüdi tsiketa. Siro Kepenuopfüe Noa mu puo ze ru nu ketuo mhachüko pete, perinuo pete rükralie, sidi puo teikhrie puo chüpie kijüu gei rükhrie vorshü tse dzüu rükreketa. Süsie zha 150 sie dzüu rükre miemie cüta. Mu khrü 10-u ketso dzüu rükre miemie zhü, sidi khrü 10-u khrü zha puo nhie kijüthu zhüko ngu parta. Di süza puo peprushü mu dzüu kijü gei rükre tsita kemochie puo rühou tuota. Derei dzüko kijüko zepfü ba zokecü la mekhruwe ba thusekelie chü ngulie mo di, puo la puo ki ru pfhü la vorta. Süla puoe puo dzie hia se pra mekhru pielie di, se puo ki ru nu lerta. Mu hare, sünhie thevatie mekhruwe olive nyü kerhei puo medupie vor puo ki vor. Süla Noae dzüu kijü nunu sotakezhü silie. Noae cie 601 keta ki thekhrü kerieu nu zha puo nhie kijüu gei dzüko sota, sitse Noae ru keyau biewa, di mha mehoshü ru kijüu sota zhükecü ngulie. Sitse Ukepenuopfüe Noa ki, N ze ketuo kerheiro kenyi khe, mu kijü gei gu ketuo khe ze parlie, uko bu kijüu gei krolie mu kralieketuo la. Khunuo pete kijü gei gu ketuo khe, mu perako pete kijü nu mele tuoyakezha khe, uthuo u krou ze phre di ru nunu chazou prata. Niepuu bu japie puo die phrükelie mho shü thenyü. Tsie mha se vor Niepuu tsütuo se vorkebako kengulietuo, tsiedo chalie chüshükebako deaconko. Mha kengukelieko la uko pete keze sie thalie di ketshe tsaliu chütuo. Jakezhü Jihova tselie, kijü kelhouko puo tsecie, teikiko rei puo tseliecie. Puo nuo mu ruopfü tseliecie. Tsie unie mia kenie bu kepesikecü teiu selietuo, therieu, eno seyie khrietuo Sekhose, Deacon Mhazehudo Krüta, Mhazehudo Krütau bu puotei selie, süsiu, eno li Keneihekhonuo Belho, kethupfü, unie kepesikewa sie mia kra pfhe puo, khriesarüko Khikharelizu khriesarüko ki rünyülietuo. Korinthmiako kenieu 9:7 nu, u chathakeshü, u pethakeshü kemhie. Süla kehoupuorei u ketheta morei, mia bu u kemvü chü di monyü, u nunu pepi kelietuoi di mha khashüliecie, Ukepenuopfü u nei shie di mha khashüyakezhako ngu puo neiya cü la. Jisu Khrista u pete kelakelieu za nu, siro Mhazehudo za nu kenei se di tsiedo puo rüsuo keler pete kelushüyawe. Kepenuopfü japie uko tsü, teicie kevi puo pie uko tsü lashü di uko bu teicie hanu kevi kesorho se uko vie chü di thie ketso vorliekezhü süko la rei kethezie pie Kepenuopfü tsüshüyawe. Kepenuopfü japie uko tsü mu mha pete puotou baliro uko phi di 7 October zha 11 nhie Ledikhe ground Pusolie kenu uko sales day süsü pebaketuo, kehou mhaze pebaketuo, mha puo dodzüko chü vozhie. Hudoko puo petholie di hudoko bu mhachü mu mha meza voketuo la rüshüte. Kehou tsüphrü pete ler hudo nu ba zolie mo we, derei pete rei u mese u za nyi phreliekevi süsü bawe. Hudoko u mese nu puo cha kekreicü nu, puo rhei kekreicü nu, u mhathoko chülie di, ze kevor ki u kehoupuorei u nei shie di, mha süko khrüpie zapu nu kekhruohi phreshücie kecü sürei se di, nieko ki u mezhie meloshüyawe. Mha kezha ra, mha kezha chü morosuocü uko kehouki chükezhüu la uko sales day chükezhü kemhie di, mha kekra pfhü morosuokecü mu mha kekra pfhüpie Niepuu zapu chünyü di mharhü bawe. Derei Kepenuopfü kekhruo, Kepenuopfü theja cha moliro mhapuorei chükhriekelie jü. Kepenuopfü bu japie no mu a u mia pete tsüshü di, mia pete bu Kepenuopfü japie u ketsü süsü se di u kevitho nu, Kepenuopfü zapu chütuo khe kecü se di pete chieshüwe. Mha kecü nu shierei, kezha nu shierei Niepuu zapu chüliekevi puo cha bawe. Mha khakeshüliekevi, hudo kekreicüko mhatho zie, kimhie di zapu chülievi ga kecü, huomia le ba mecie, mu uko sünu kimhie di chülievi ga liro, mhanyamhara, kishükinyi shierei, mhanyamhara shierei, nie se kezie bakecü süko shierei, morei kilie shierei, nie vinya, nie kevitho-u se di zapu chütuo khe di, cithie hudoe kerüchü kevo nu, u kevitho-u se di zapu chü, u keditho-u se di zapu chütuo khe, tsüpuo se di hieko kerüchü di süla rei Niepuu thezie ba mu, voketa teicie nu kepesikecü, cithie teicie nu therietho nu kepesikecü teiki rei, zapu mhatho puo se di kepesishüte mu tsiedo rei sü se di pete chie la kesa lashünyü. U kehou tsüphrü puo puo nei di puo phe kijü puo pie di zapu nu kekhruohishüte mu süko la rei Niepuu thezie, u kikru la rei Niepuu thezie bawe mu sükemhie chü kekra sier di uko zapu hanu keze di kere di Niepuu zapu chü di, u theja, u vie Kepenuopfü japie u ketsü süko sü se di Niepuu zapu chü di u pete rei puo theja hanu Niepuu theja hauha se di u vie chütuo khe kecü, u kenei we ngukelie süsü se di huoniehuo ze keza di, u theja hako rei keza di, Ukepenuopfü kekhrie, Kepenuopfü ketsi kevi hako rei se di huoniehuo chü kethepfu di, uko kepele nu shierei huoniehuo chü kethepfu di, tuoki hie satuo khe kecü sürei se di peteko chieshüwe. Uko kerüsuoki kesa puo chüzhü pete rei ngu bate, mhako rükrie se di chüzhüwe, mu mhathoko chükevo nu süki raka kekra se morosuo cü süsü zhü, mu mhatho n zhü sie Kepenuopfü japie uko tsü di uko bu le rhükeba zie, uko lakh 70 pfhütuo di rhü ba mu sü kezie pfhükelie, mha kekra pfhükelie we le pemo pemhi kemo kezie pfhüliewe kecü mu süko se di uko thie ketso, uko mhatho nu mhatho peta vorliekezhü süko la rei Niepuu thezie ba. Mia pete kekhruohi kekhoyakeshü la uko süko chükhriekelie zo we. Tsie thie rei uko mha kezha chü nyü di, mha kekra rei pie uko mhicie chütuo khe di hieko hudoe kerüchü ba di, uko tsie thie mhatho hau nu mhatho rükrie sekezhü hanu uko raka crore puo pfhüpie kekhruohi ro ki ga di süsü kepu vo mu sünu sü pete rei u medolie mu chülie shierei, chülie mota shierei, Kepenuopfü mhatho hau geinu, Kepenuopfü Niepuu Jisu Khrista kerükrietho nu kebau bu, uko mhatho hau geinu, zapu zayie chülietuo khe kecü mu uko Kepenuopfü kekuo süsü se di, puo zapu chüshütuo khe kecü sürei se di pete chie sashüwe. Mha kekra pfhü morosuo zhüzhü la, crore puo dze pukeshü süsü, kemarhüte mo ki si, derei uko mia puo cü we Niepuu japie ukecü sünu sü tuo par liro uko chülie viwe kecü süsü se di pete chieshü mu, Kepenuopfü bu japie mia pete tsüshü di mia pete bu nie kevithou se dojü ba di, uko phi mha ze teinie zo monyü sü mhodzü rei, nie kevithou nu kekhruohi voshücie kecü sü se di chashü, nieko mha cie nu kenei se phra morei mha se phra süko sü le bate mu khashütuo liro nieko office nu kehouki puorei pie uko office nu keva silie vi morei a shierei, kethupfü shierei, kethupfü uko Razükhrinuo Rutsa ba, kinyi keseu nei kedulie shühu ba, süla kehouki puorei pie, hieko kehoupuorei ze kepfhesilie viwe kecü sürei se di kepushü. Mha kekra rhü ba, mha kezha le ba shierei, Kepenuopfü kekhro, Kepenuopfü theja sa mo liro mhapuorei chükhriekelie jü. Kecha se mo liro uko mhapuorei chükhriekelie jüwe. Cierei cha bate mu nie bu nie kecha teiki shierei, nie ba nie zhü nu, nie kikru kecha teiko nu shierei, uko mhatho hau la cha ba. Kevi kesürho Kepenuopfü pie uko tsü dophi chakha pete penyüshü di, uko bu puotei lako bu shierei puotou ba di teisozha süko bu vor uko tso mu keze di, kenei tei, theja tei rei kezhacie kecü süsü pie pete chieshü mu, pete bu kecha nu, uko mhatho chie hako la cha ba, uko mhathoko la cha ba, mharhükezhü, mhachükezhümiako la rei cha ba di, uko keze di, Kepenuopfü zapu nu keze zapu chü di theja ngu phretuo kecü pie pete chieshü, puotei hau la nieko pezie. Jisu Khrista u rhakeshüu za nu kenei se di nieko kelushüya. Krüde kehouketuou se krüde tsüphrü pete petso lashüzie. Kehouketuo teisozha, Mesa zha 26, khise ba 10. Dzülukepfü khro mia puo gei khunhie puo mhakra khro kebau se kekhro lashüzie. Hau mia huo chülie re liro nie thuo chülie keviu khashülie rei vi. Morei khashülie mota rei nie za pie nie thinuo deaconko dzie nu keyieshücie di cha lashüya. Tsiedo kehou sie Finance and Pay Committee tsüphrüko doyo puo ba di nunyü tsa puo kehou kerüchüketuo Engineer Rüvokhrielie Kesiezie, Convener, Finance and Pay Committee-e kieshüzie. Tsüphrüko liro Eno Medoselhou Keretsü, Eno Kruyie Pienyü mu Eno Vizonyü Liezietsu. Khedi dieyie Mesau khrü uya ngulie kemoko tsiedo ngulaliekevi se pesishüya. Vorketuo zha kecha kehou zhü, kechükenyü chükebako la chatuo, kecha kehou tei keba pengou la zotuo. Süsie vorketuo Niepuu zadu Reverend Dr. Rukovilie Sachü, Pastor, Niepuu zapu chü lashütuo, kerüsuo nu peteko kielashüyawe, nieko pezie. Kepesikeshü kemhie tsiedo Niepuu die se zhapu chüshüketuo, no Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, puotei pie puo tsüshü. Jisu Khrista u rhalieketa kenei mu nunu se kepelemiako pete petsoshüya. Baptist World Alliance kehou nu, Australia Brisbane nunu kehoukecü nu, a bu rei vo di mia ze kepekro, mhasilie, Kepenuopfü theja pie a vie chülie, mu Ruopfü kelhou nu mimia kelie, zhapu puotei kejü puo seshütuo. Rüve hau nu kehou we sükirka kekra pie a tsü. A bu a rüveko chüliekevi meza pie a tsüshü. Kehou kepezie pushüya, pastor pezie, krüde kehou keseu pezie, liethomiako pezie, kehou a la chakeba kehoupuorei pezie. Vo di nu kepekro di nu, thie kepelemia krou, kijü pete kepekrokecü krou, u theja kezha u theja kevi, ngu metha mu keze kekrotho di, Niepuu za pie sielie. Puo theja hakoha la kethezie pie Kepenuopfü tsüya. Rüve tei hau nu, mia huo sükirka pie a khruohi. Rüve paketa sie nu zo shierei mia huo sükirka rei ketsepie a tsü la, süko pete pezie. Mia huo temo zo di nu a la cha, kecha kehou teiko nu rei, kitiekinu u bau zü nu rei, rüveu la cha, a la chakeba pete pezie we. Siro rüve hauha pemvü zo mo di nu, puotei kekrei teiki zo shierei hie la cha mu mha kevi chüpie hie tsü bayakezha, hie kikru rüguo khruohi bayakezha pete puotei hanu nieko kepezie pushüya. Pa di kepele kru ze kepekrokecü nu, mia theja zha phi, mia theja vi phi di nu, vor di kepekrokecü rei ngu. Sirei, uko rei uko theja mia ki tsata mo zo le kecü puorei le kesa la we. Mia rhei huo pie kepekieshütuo, video huo pie kepekieshütuo, pa di mia ra hamhie ba ho kecü mu kerüsuo tei nu hamhie di kepekro ho kecü puotei kejüu puo pie kepele kro ze kezashünyü. U NBCC delegates idi vokecüko mia kro puo rhei tsolie mote, hakezie za vo di kepekrolie, mia pete rheilie mote. Rüve hau nu vo kehoukecü nu, mha kekra mevilie, mu hamhiekecü nu kehou morosuokecü, le pezha, le kechü, mu le kesa phi lakelie tei puo. Vo di kijü pete kepekrokecü hanu, kerüsuo nu kekro thekelie, mevi thor zo, pra thor zo. Sikecü la, Ruopfüu u chathakeshü nu, Ruopfüu u hükeshü nu, hamhiekecü kehouko nu voketuo leyawe liro, nie hakecü nu vo di nu, mhasilie, nie ruopfü kelhou chü pevilie, vor di u kehou chü penyi lashü, u rüna u seyie chathakelie chü morosuo. Uko theja mia ki tsata mo zo, derei mhapuo nu mia huolie rekecü puo liro uko economy, uko secure ka. Mia ze kemedzüshü liro uko mhadzü phite. Sikecü la u nei u nyü chü di nu morei uthuo u medo chü di nu rüve rüve hakoha, uthuo u meza di chülie re. Sikecü la nie theja kenyimia, bahurei secure ka nu tsopfhü mokecümia, hamhiekecü rüve chü di vor di u kehou, u rüna u seyie khruohi morosuo. Mhanu teicü nie rüve rüve hakoha chü moto rei, liethomiako mezashü, missionarymiako, theology phrekelieko mezashü di, u bu nu vo di hamhie di nu mhasilie, pralie di vor u kehou, u rüna u seyie rüguo morosuo. Ruopfüu nie hü mu Ruopfüu nie chathaya liro, hamhiekecü nu Niepuu zhapu chücie. BWA kehou hanu Luk thuthe 4 khuso 18 mu 19 hau pie diebo chü phrüpie kezashünyü. Niepuu Ruopfüu n gei tuo, puo a bu dieliekeviu pie kejüko ki pu nu a kenhelieketa la. Puo a bu mia die chüketuoko khashüwaketuo pu siashünu, siro mhicieko bu mha ngulalieketuo pu nu, tsiu mia bu u pesekezhako khashünu, mu Niepuu u ngukemezhie teiciu pesinu sü. Süsie puo sapie phrüpie kezashünyükecü. No Kethoser zhapu teiu nu, puo Ruopfüu dze pushü, mu Ruopfüu we ketho zo ho, puo tou zo ho kecü pie puo dieu nyüshü. Mhakechüko thuthe 28, khuso 25 nu. Kemesa Ruopfüu thiedzü Isaia siedzekesiu tie nunu nie puonuoko ki pu toupie zhü zo. Pu toupie zhü zo, the Holy Spirit is right. Ruopfü chathau mu Ruopfüu bu u chathakelie, puo kemeyie, puo kezha, puo kevi, Jihova kehou nu haidi pu peto seshü. Kehou hau nu liro, Living the Gospel, hau se diebo chü mu pukeshü kemhie Luk thuthe 4 khuso 18 mu 19 hauha pemvü di kepekrolie. Mesa zha 7 nunu zha 12 ketso kepekro. Zha 7 mu zha 8 liro khriesarüko mu thenumiako kehoulie. Zha 9 nhie nu sede di Congress-u kehou, puo tsütuo kehou kezhau idi kepekro sede sidi zha nhie Saturday nhie ketso kepekrolie we. Kehou tei hanu kecha tei kro puo pebalie, kerüsuo tei kro puo pebalie, siro krotse chülie di nu Bible study chükelie, ketholeshü phrüpesükecü tei chülie mu krotse chü di nu, u mhicie u mharhü kijü hamhie zhü ho kecü krotse, 14, 15, puotei hanu 16 idi krotse chülie di kepekrolie we. Rüve hanu kepekroketuo la u dojü chü kecha chü ba, Niepuu japie u tsü kepelemiako kecha rünyüshü di cha khrüshü di vo kepekro. Tuokecü mhodzü zo shierei mu tuokelie sie zo shierei cha bakecü puo liro, a bu hanu vo di nu mha ketho puo si tuoliecie. A bu hanu vo di mha kevi puo si tuolie di se vor di u kehou khruohilieketuo, kepele kro chathalieketuo, sikecü pie a kecha chü di nu, a kecha chü di a dojü chü vor. Vo di kehou therie zhü tsali chülie kerieu, Here I am to worship. A rüsuoketuo la vor hokecü hauha, a kechau mvü kemeti seshü mu tsali hauha rünyü bayakezha tsali puo zo, sirei a la tsali kesa se puo chü la di tsali hauha keli a rhielie. Here I am to worship. A rüsuoketuo la vor zo hokecü tsali hauha keli di a rhielie. Süsie, kehou hau nu puo sedeu nu, Niepuu kecha hauha se di puo sede chükelie hauha rei mha u kenei se puo. The Lord's Prayer hau se di puo sede chükelie hauha mha u kenei puo. Pukeshü kemhie di kehou teikiko puorhi kekreikecü nunu kepekrolie. Kehou, khise kehou puo ba, theva kehou puo ba. Mu khise kehou mu theva kehou hako nu bavüdo kenie puo mese kehou phre hieko. Derei die kepu zokecü we minute 15, 16 puo zie puotei se mo. Sizo shierei minute 15, 16 kekra 17 nu Niepuu die se kezhakecüko puo manyi, sü, mu themia khruohikelie, ruopfü va chükelie zhapu chüshü. Kerieki we, kehou nu kerieki liro, ketshe mu kerüsuo tsaliko se di puo sede chülie. Ketholeshü phrükecü tei puo ba, mu Ketholeshü phrükecü tei hau nu, English nunu phrükeshü tei rei nyi di puotei kekratsa tei liro rüna die kekreikecü nunu phrü. Dieu liro, ketho dieu liro puo zo, thakie puo, Mathi thuthe 1, khuso 1 nunu 5 ta liro sü, va kenie phrü derei sü we puo phre zo. Puotei huo nu French mia die nu phrüshü, puotei huo Portuguese die nu phrüshü, puotei huo Africamia die huo nunu phrüshü i. Isie va puo liro, sign language, dieu se mota di nu, u die meleko se di nu, ketho dieu phrükeshü sikecü puorei chü. Sidi hauha ngushü, ketho die phrükeshü hauha ngushü, süsie tsali puo nu liro sign language hauha rei sa khashü di uko kelishü. Sikecü la hauha meho ba di nu, mha u kenei se puo, mha kesa se puorei ngushü. Derei mha kesa se idi le bakecü puo nu, si ba di nu, thiedzü voketa teiki u kehou nu nhicuko krotho ze di, kepekrokecü teiki sürei le la di nu, uko la mha kesa mhie ba ru, u krotho, nhicuko krotho we hau we se tuote ikecü puorei le la di nu u nei ba. Puotei huo, nhicuko krotho ze kepekro mu süteiki a sikelieu liro, uko action song i baya, mele tsaliko i baya, hakoha sign language nunu se par di nu keli batakecü hieko süsü kepu. Sikecü la mha pfhe silie moketamia puo zo shierei, morei die pu parlie moketamia puo zo shierei, sign language hakoha geinu mha silie ba, mia kedipuo pu ba shikecü silie ba. Sikecü la nhicuko krotho zo shierei, mele tsali hakoha, keli keba hakoha mele, u mele hakoha liro sign language pemvü di nu mele batakecü, süko se di nu zhapu chü bakecü, hieko süsü kepu. Sikecü la, mha kesa puo mhie di u kehou nu rei, voketa teiko nunu sign language hauha rei se tuota zokecü rükra kesa la di Niepuu thezie. Puotei huo nu testimony kelhou zhapu khashü. Mu kelhou zhapu khashü mota liro, u kelhou zhapu teiu ba mota liro, u rüna, morei u kehou, morei u seyie, mha kevi chülie keba, mission mhatho chülie keba, morei mha kere se jü batakecü, hakoha rei kepu mu pie mechü pekieshü. Thakie puo kepu tuo liro, kijü nu seyie kekreikecü terhü chü bate. Mu terhü chü keba nu die kere se se di nu huoniehuo ki pukecü rei, haikecü die puo ta u nu vorkecü la se di keza sashünyü. Uko huoniehuo pesekecü die, nieko misi ciyu puorei ngulie sü mo le. Nieko perhei khrukewa we nieko la vikuo. Mesi cie puo pie nieko pekhrikewa sürei ngulie sü mo. Perhei khrukewa we nieko la vikuo zo, mu sü we nieko ya zo idi nu huoniehuo pese sekecü die se di huoniehuo ki pukecü hamhiekecüko rei ngushü kepulie. Isie kehou tei hanu kerükrü tsali, Niepuu zhapu tsali kro puorei ba. Uko video nu ngushüte, Africamiako vor di tsali chükecü, Africa nunu vor di tsali chükeshü, süsie Chakhesangko uko mia se tsali chükeshü. Hamhie di u Nagamia rei vo di mechü kijü peteu kepekrokecü nu platform ngulie di nu, zhapu tei ngulie di kepekrokecü hai di nu zhapu chüzhü. Süsie, Koreanko rei vor di zhapu chükeshü mu seyie kekreikecü kekra vor di kerüsuo tei hanu zhapu tsali nu kepekrolie. Die kepu liro mia rhei nu pekieshüte, kepethau ketso se zhapu tei selie, mechü vor di kepekrokecü tei puo nu kepethau ketso se zhapu chüshü, mu puo zhapuko uko WhatsAppko nu petatuokecü ngushüte. Puo Niepuu theja se di zhapu chü pevi phishü, kepele kro puo zhapuko geinu pralie. Reverend Doctor Zelhou Keyho puo Bible study puo seshü, mu Bible study hakoha liro kro 14, 15 chüwa. Passage-u liro, ketho dieu liro puo zo. Derei kro kekreikecü chüwa, sidi uthuo u ra die nunu se di Bible study hau pebakelie. English nunu liro kro se die puo chülie. Sidi nu uthuo u kru nu vo di kepekrokelie sikecü chüwe. Hamhie di u themia vor di kijü pete zhapu chükecü nu mia ze kemhie di nu, mia u theja vi u theja zha di hadi kepekrolie. Breakup sessions idi kekreikecü 14, 15 hoki puo 16 bakecü nu, hamhiekecü nu, u yopuo kepu pekrei sashünyü ba, sü liro Asia Pacific Baptist Federation, ABPF, hau liro BWA khro puo te. Mu BWA khro bakecü liro North American Baptist Fellowship, Caribbean Baptist Fellowship, Union of Baptist Churches in North America, European Baptist Federation, sie All Africa Baptist Fellowship, hakoha sa di kepekroya. Mu ABPF hanu liro Vesekhoi V. Tetso, puo hanu General Secretary chü di, krüta chü di kepekro zhü. Jihova nunu thepie kepfü kesa kro puo la par, mu sünu Vilo Naleo puorei mia puo, thepie kepfümia puo chü di nu kepekrotuo zhü. Asinlo kecü Rengmamia puo rei hanu kepekrotuo zhü. Mu Angamimiapfü puo sa di pu ba de sü a puo za silie mote mu süu metsülie mote. Derei Vilo liro khriesarüko se tuo zhükecü dze puorei si. Asinlo Rengma hauha liro South Asia Mission Coordinator chütuo kezhü sürei pu. Jihova kehou hanu Vilo vor kepekrolie mote, sirei Asinlo kecü hauha vor di kepekro. Puo kidi Siliguri nu mission mhathoko mehoyakecü pu, hienie kepekro kesilie sidi nu. Vorkezhü kehou puo ba, vorkezhü zhiphiu khrü, November khrü, mission kehou puo, mu pastormiako kehou puo batuo zhü Malaysia, Kuala Lumpur nunu. Mu hanu rei kecha chü ba di vorcie kecü sürei, ABPF kehou nu rei pu ba siro Asinlo ze kerüchükecü ki puo puo nunyü di, kecha chü ba di n kehou nunu mia huo vor di uko kepekroshü morosuo ho kecü sürei pu. Pu bakecü kemhie di rüverüvü hakemhie chükecü, u sikirka rei pa phitaya, sirei nie kisükinyi, Niepuu theja bakecümia, vo di kepekrolie kevi nu nie rhie chü di, vo di theja teshü vor u kehou tsücie. Nie palie mota rei, u liethomiako, u missionaryko, u theology phrükeliemiako, u kezemiako rüguo mezashü di u bu nu vo di nu, Niepuu theja teshü vor u kehou tsücie kecü süse di nieko nu va penyüshü. Ruopfü nie chathaya liro, Niepuu nie helia liro, nie hanu zhapu chücie kecü se di nieko ki chaya. Neighborhood chaplain kecü puorei, zhapu teiko nu hakecü puorei pu peto phishü mu uko tsie krotse, uko fellowshipko kemhie morei zanuo krotho chü bakecü kemhie kecü puo nunu pushü. Mu uko hauha kepu bakecü ki, mhapuo u dzü ki vorkecü puo liro, u kehou nu we hakoha chü bata zo idi, u nu thepfukecü puo, u neikecü puo, sikecü puo chü. Derei uko puotei hanu neighborhood chaplain ba morosuo le idi pu pechü mu pu pede lerkecü puo nu liro, mia puo mia puo kecü za siliecie, mia puo mia puo kecü za silie mu süla chaliecie idi nu sü pu peto phi lashü. Uko u zanuomia sü sikhre zo, u za rei si zo, si zo kemo haki hanu cü cira kizu mia huo za rei si bata zo, morei u rüna cie pata rei sümia za rei si di sümia la kecha chükelie rei ba zo. Derei neighborhood chaplain ikecü hanu, mia puo mia puo za si tuolie u tsopfü u kerü kereko silie di u la chaciekecü hauha. Hamhie di nu, zhapumia puo chütuo liro hai zhü le idi nu, neighborhood chaplain, hadi breakup sessions tei puo nu kepekrokecü nu, hakecü puo kepushü. Sikecü la uko zanuo krotho idi kepekro bata zo we, sirei haki sulievi bata zokecü, haki chü pevi kuolievi ba zokecü, chatha puo ngukelie la se di kezashü. Breakup sessions idi nu, krotse kepekrokecü tei nu, siedzekecü, haikecü puorei dze kepu. Mu siedzekecü hanu kepukecü nu uko la mha kesa mote die hauha. Derei a neikelie die mhatsa huo kepu sashütuo. English nunu rei puta mecie kro puo, sikecü la nieko bu sü mhale kemezhücie di nieko ki chaya. Discipleship hauha pu bakecü ki puotei sekeshü uko mia 5 vor di puoteiu seshü, puotei kezhü puo, kezhü puo, sidi se phreshü, si sü geinu ketsokecü mu kelakecü nu kepekrolie. Mu hanu pukeshü puo liro, the world is looking for professionalism, but God is looking for spiritual person. Idi se di kezakeshü hauha ta u nou lekecü puo chü. Uwe, Kepenuopfü u nou mehoyakezha uko süsü si phre. Derei tsie teiu nu mehoshü liro professional lie morosuokecü, huo thor zhükecü, die hauha rünyü lashü di nu mhale kesa lalie morokesuo. Va puo tha di nu mhale kesa lashü morokesuo. U kehou kimhie di tatuo ga, u kelhou kimhie di tatuo ga, u seyie u rüna bu kimhie di tatuo ga, ruopfü kelhou nu kimhie morosuo ga kecü, va puo thashü di nu mhale kesa laliekevi diecha puo hakecü puo rünyükeshü la se di kepele kru ze keza lashü. Siedzekecü dze kepu tei hanu, u mhatho kekrei phre, mia pete theology phrülho, mia pete kehou nu liethomia chülho. Sirei nie businessmanmia puo chüya, theli the chüya liro, nie doctormia puo chüya liro, nie nurse chüya liro, nie kepethamia puo chüya liro, do it with the heart of a prophet, sidi pu. Siedzekesimia puo melou se di nu nie mhatho chüshücie. Kepenuopfü khrüprei nu lhou di siedzekesimia puo chüyakezha kemhie, sikecü melou se di nie mhatho nu lhoushücie idi se di zhapu chüshü. Mhakinyimia rei, u theja nyikecümia rei, chütsi chütsolie motaya. Mu sümhie tuo di mha kejümia rei, mu u theja meyiemeluo zo kemomia zo shie, kekrü kedikelie tei rei nyi, kekrü wayakezha tei rei nyi. Sikecü la siedzekecü hanu kepu bakecü nu, pu mu pu lakecü puo liro, rünyüshücie. Listen, rünyüshücie. Themia pfhe rünyüshücie, mu ruopfü pfhe rünyüshücie. Themia pfhe rünyüshücie, u tsopfü u kereko silietuo. Ruopfü pfhe rünyüshücie. Kimhie di zhapu chü morosuo shikecü, kimhie di tuoshü morosuo shikecü, chatha ngulietuo. Listen, rünyüshücie kecü, hauha, kepu mu kepu lakecü die puo, siedzekecü nu kepulie we. Süsie, thie siedzekecü nu, u nuonuo pethakecü nu, mha kekra kepushü, derei yopuo kepushü nyü kecü liro, u nuonuo pethakecü nu, nhicunuomia pethakecü nu, kinu lievi, kehouki nu lievi, morei leshüki nu lievi. Ketho pu zhü sie, ketho pu zhü sie, siezha ngulie ho kecü uko bu, sikecü puo pethawata zhie le, sikecü la menuolie morosuo le kecü puo pie, kezakeshü rei rükra ba. Nhicunuoko mhachü kekrüwaya. Nhicumia mhachü kekrüwaya. Sidi uko ketho pushü liro, a kekrüwate le, a mia vie rüguwate le, a mia tiffin tsüwate le, a mia vüshü le, u vü lashütuo, sisuo, süko kekrü u vü lashütuo. Medawata zhü sie u vü mote, u kerhei mote. Ketho pu zhü sie siezha ngulieya le ha. Medawa zhü sie siezha ngulie motaya le ha. Sidi unintentionally leko mo nunu, uko, u nuonuo petha kekrüwalie vi ba ho. Sü ketho u bu pulieketuo, sü u chatha morosuo. Mu menuo di u chatha morosuote le. Uko ketho pukeshü geinu u kerheikeshü, u vükeshü geinu u bu ketho pushü liro siezha ngulieya, u kerheitayakecü sü, sidi u train chükewa, u dodzü chükewa nunu, u bu meda dodzü sierakecü tei rei nyite mu menuolie morosuo le kecü, nhicunuoko pethakecü nu hakecü puo sa silie, süse di kezashü. Krotse kehoukecü die tsayie kekrei puo liro, when money runs out in the church. Kehouki nu sükirka thachülieta ro kimhie tatuo ga? Uko mia die puotei seshü. Peteu kepu tsi ba tsolie lhote, derei kediu puo kepushütuo. Sükirka kehou thau nu sükirka thachüta liro kimhie tuo ga? Uko mha kekra pushü, mu facilitator krüta puo ba, mu puo uko diepuko rünyü ba di nu, pu pie kezakeshü, hieko vor di kepekrokecüko ki pusakeshü mu, ketho setakecü puo, mu u nei sekecü puo liro, nieko mia dieko puotei seshü, kehou nu sükirka thachü bata liro hamhie morosuokecü pu phreshü, sirei nieko miapuorei, Kehou nu prisa thachü bata liro, melie peto kuoshü morosuo le, speak louder ikecü mia puorei pu mo zo. Sü pushü. Nieko khakrashüliecie, nieko khapakrashüliecie zü mia puorei sü pu mo zo. Derei uko kedipuo pu phre ga liro, sikirka thachüta liro hamhielie morosuo. Sikirka pfhükecü do shie ku, mechü ki chalaketuo, no khashülie mote, no khashülie mote, di huoniehuo rüdiekecü die puorei par mo zo. Derei, kimhie liro kehou rüguo lalietuo ga, kehou khruohilietuo ga kecü, mission mhathoko chü lalietuo ga, sikirka se di hamhiekecü mharhüko se par di kepu. Mharhü kevo nu mhahuo chükhrielie motakecü dze rei kepushü. Mhahuo chükhrielie mote di chükhriekelie kenie se di kezashütuo. Hanie a liro kekreikecü, die pukeshü kekreikecü kenie die nunu kezashütuo cie. Mia kimhie di mhachüya shi, mia rüna, mia seyie mhatho mu uko kimhie di mhachü morosuo shi, uko context-u kekreitatuo. Derei mhahuo silie vi nhiekecü la mu a sikelie se di kezasashünyü. Uko mhachü kevo nu, mia puo pukecü nu liro project kenie, mhatho kenie fail pesuo sete, chü pevilie motota zo. Derei puo liro chü pevi selie mu sü liro, funeral management, morei funeral industry ikecü puo. Coffinko chü kekhruohikelie, siro kesie kejü se jütakecü ki mhako mezakeshü, hako ha geinu uko sidi mia bu pisako shupie u tsü di nu sidi, sikirka pfhü lakelie dze pushü. Mia puo shierei puo kehou dze pu lakeshü nu liro taxi service hauha pu lashü. Vor di kehoukecü nu süko rübei zo kemo pa di nu, u rüna u seyie taxi service hauha chülie di nu rüli rüli di nu sikirka pfhüpie kehou rüguo meza lakelie süsü dze pushü. Mu hau geinu kepu ba di nu mia huo shierei ketsokeshü geinu kela lakeshü die puo. Kiüdi nu mhakro puo chükhrielie mote ga. Kiüdi mhakro puo chükhrielie mu kiüdi mhakro puo chükhrielie mote ga idi ketsokecü teiki pukeshü mu, kemeyie kenie liro haikecü silie. Puo liro, mhatho pete rei vi zo, rhükelieko pete rei puotou zo, derei krütau gei ba setakecü sürei pushü. Mharhü kevo nu krütau capable mota, chüliekeshü mia mota, puo nounyü nyi mota, morei sü puo thenu sü chüketuo puo theja ba mote we zo shie mhatho sü chükhrielie mota zo idi süsü pushü. Sikecü la mhatho puo chütuo liro krütau meyie sekecü. Mu sü chükhrieliekevi puo theja ba mo mo ga kecü sü meyie sekecü süsü silie. Kekrei liro the need of the community. Kehou se morosuo ba mo mo ga, seyie rünau se morosuo ba mo mo ga. Thakie puo taxi service isü liro, u kehou taxi service isü liro, kedipuo uko la pra mevituo ga. Mia la liro sü pra mevite, chükhrie sete. Uko la liro süderei motalie vi, morei sü uko la rei puotou setalie vi. Sükemhie di nu the need of the community hauha rei meyie sekecü, sikecü ngulie. Derei kerei die thala nu kepukeshü liro, money is not running out, it is going somewhere, idi pushü. Uko sikirkau we thachüta zhü mo zo le. Kehou nu sikirka thachü lertuo we liro, sikirkau thachü tsa lerketa la mo. Derei sikirkako ta mha kekrei puo nu votakezhü la, kehou nu sikirka thachü batakecü zo. Sikecü la, kehou nu sikirka thachüketa hau liro, ta kekrei puo nu voketa la zo ho idi se di kezashü. Breakup sessions nu kekrei puo liro virtual church, uko cie online service bakecü haimhiekecü puo nu rei kepekrolie. Mu kehouki puo isü liro puo kie die chükecü, haki zha selie, haki meya selie, puo walls, puo boundaries ba mo le i liro, virtual church liro, hazie sete ho, virtual church liro, cie uko kehou keba ha rheilie di petakeshü süki rei sü ho, süki rei meya ho ikecü süse di kezashü. Uko cie chükeba virtual church online service hau liro kedipuo chü ba ga. Uko cie hanu kehoukelieu rheilie live tuo, sidi petapie YouTube nu süsü di sidi, vor di kehou tsolie kemoko, ketse kethu nu ketuoko bu rei meho di kerüsuo nu kepekrolie ba. Virtual church breakup session nu kepekrokelie tei hanu uko pukeshü liro, hazie sele, uko intentional za morosuo le. Mhapuo program puo rheilie di petakeshü zie se mu süki sü morosuote le, idi pu mu uko mhatho kro puo chüyakezha se di kezashü, mu sü liro, My Home, My Church. Mu hau liro, kepele kro, u rükhra chü di kehoulie re batakecü kro pemvü di se di thakie chü di zhapu chüshü. Bahurei Muslimmiako di bakecü rüna seyieko nu, hako hanu Muslimmiako Khristamia chülie liro, u se di zhapu chü laketuo teiki morei kekreimiako thedze sü siliro vor di u vüwa, u dukhriwa, u ki, u lieko thekewa sikecü tei rei nyi. Sikecü la kemhie di kepele kro, hako ha rüguolie di shikecü nunu mharhü hauha virtual church hauha pu pesü sashü. My Home, My Church. Mu hau nu liro uko mia kro puo vor di hatei khenu mhako mezashü, sidi lutsa tei khenu online live petalie, sidi nu bahurei kikru bu puotou chü di nu, puo kikru nu, puo kimia tuo puo nuonuoko meza rüguo, siro puo siezanuomia mia puo kenie sa pie pelie di uko kerüsuo nu kepekro. Hatei khenu nieko kerüsuo mhathoko silie, silie di uko chathalie, uko khruohilie. Sidi nu uko meza, sikecü uko mhatho ha di virtual church mhatho hau chükevo nu, bahurei Muslimko ze kepekro di zhapu chükecü nu, teicie thenie kepekro vorkecü nu mia lakh 20 Kepenuopfü kekhrie silieteketa dze se di zhapu chüshü. Sicie we uko satellite se di nu channel se nu kepele dze se di kezakecü channel, Christian channel se ba di nu se di zhapu chülie bakecü haidi pushü. Virtual church liro, uko cie haidi kepekro kebau ki sükuo, mu haki meyakuokecü hanunu si pevi salie. Intentional, haki sükuo di nu, one on one lievi, kikru kikru lievi, haki chü pesü salievi bakecü süsü lekesa la we. U kehou rei haha chülievi ba zo. Krotse kekrei puo liro Alpha ikecü puo nu vo kepekro. Haha liro uko mission mhatho chüyakezha kro puo late mu bahurei nhicuzako khriesarümiako pemeza di mhachüyakezha kro puo. Uko ministry, uko zhapu mhatho ro kimhie di chüya ga liro, uko vor di keze kepekro di nu, mia puo du lievi, mia kenie tuo rei, sidi kie vor invite chüshü di nu, vor di tsa hie puo, coffee hie puo krie, morei kecü kekhrie puo se di nu, methuo pie kecü di kepekroyakezha süsü pu. Sidi sünu kepekrolieta liro video kezhü yopuo mehotuo, video kezhü yopuo meho liro Christianmia pemvü di nu video yopuo meho, Khristamia nanyü pemvü di video yopuo chükeshü sü meholie liro süsie nu puotsa puo lako va cha kekie di nu sidi va puo rübei mo derei va thenie, va thetha, va thepfü kepekro di sidi puotei puo sie kepekro la, puotei puo sie kepekro la idi zhapu chüyakezha süsü pu. Mu tsie teiu nu ba uko nuonuoko rei zo, derei pa chazou nhicunuoko khriesarümiako liro, tsie liro reason. Puotsa puo lau pu tuoshü mo zo shie, logic, haikecü la hailie, haikecü la hailie kecü, pu kemetsü mecieshü mo zo shie, kepele kelhou nu vor re sekecü thapuo nu bakecü sürei pushü. Mu sikecü la tsie ministry style hauha Alpha idi nu nhicunuoko khriesarümiako ze mhachü keba hau sünu zokecü we, puotsa puo lako pu kepekiekeshü hanu, uko chü pevi se di nu chü bakecü ngushü di u nei. Diethala nu mha kekra pu saketuo ba derei diethala nu kertatuo. Diethala nu Living the Gospel, Living the Good News idi cüva Baptist World Alliance kehou nu süse di kepekrolie. Mu Ketholeshü puo kekuo, Kemesa Ruopfü chatha, hauha se di u kemeyie puo chü di nu kepekrolie. Mu Ketholeshü hauha pukeshü ki, uko pete rei sita zo. U kelhou hauha Ketholeshü bu chathalie morosuo. Ruopfü chatha hanunu vor ba. U kelhou peteu hauha pemvü di tuolie morosuo. Uko süsü si phre. Derei uko kehoupuorei u kelhou pete hauha gei ba morosuokecü zo shierei phrükecü tei rei jü. Le pesükecü tei rei jü. Khristamia idi kilieketa thau nu bata zo shierei, u kelhou pete hau nunu parlie, hau nu baliekecü sita zo shierei, hauha si pesülieketuo, hauha phrülieketuo, uko nunu mokecü themia kekra kelhou nu bata zo. Ketholeshü phrüshü liro uko silietuo Kepenuopfü kekuo. Tei kijü chüshü, kijü puorhi tuo kemo kinu puorhi chü penyishü. Dzüdi ketseshü, themia kelashü, Noa rüguoshü, siro Ijipt nunu Israelmiako süphra par. dzükezha, kemerie dzükezha hauha kho kenie chüshü. Hamhie di Kepenuopfü u ngo mhatho chü, puo kekuo kenyi Kepenuopfü, tirü teikhrie kekhashüyakezha Kepenuopfü, Ketholeshü nu thupie keba Kepenuopfü hau, uko Kepenuopfü. Thiedzü rei tuo zo, mu cie rei tuo zo, mu thiesie rei tuo zotuo. Uko bu nu, Kepenuopfü dzie mhatho hako ngu di nu Kepenuopfü kekuo siliekevi chüshüte. Ha thakie puo kenie kepu satuo liro, teirü sü, so lashü liro, kimhu chü la khota teirü lashü, Kepenuopfü kekuo, Kepenuopfü dzie mhatho. N zü teizizha nu zelie, tsiedo tso parkelie, ha rei Kepenuopfü kekuo la nunu zo, Kepenuopfü kekhrie la nunu zo. Niaki nunu vitaminko voryakecü uko süsü si. U chü phou se morokesuo, u mosorho la, puo chükeshü mhathoko geinu kekuo ngulie bakecü süsü rei ngu. Puo nuou Jisu Khrista ketsepie kijü nu sü, u kephouma la siashü, rheila siete, puo pelekelie khie kechachie kerhei ngulietuo. We mizie nu vota lho we liro, uko kehoupuorei mizie nu vo lhote we liro sü, Kepenuopfü kekuo la nunu zo, Kepenuopfü ketseikevi, Kepenuopfü kekhrie la nunu zo. Israelmiako Kepenuopfü, puo kekuo kenyi Kepenuopfü hau, cie uko Kepenuopfü zo. Mu puo kekuo sikelie, puo chatha ngukelie, hau gei ba. Thie kepelemia puo chükecü nu, Ruopfü chatha meliewa hie khie. Ruopfü u chatha tuo keba hanu meliewa hie khie. Puo dieko phrülie, Kepenuopfü ki kecha chülie. Kepele kro ze kepekro di nu, Ruopfü chatha meliewa hie khie. The Holy Spirit is right. Ruopfü puotou ba zo ho. Ruopfü chatha meliewa hie khie. Kiüdi nu uko kekuo kekrei puo huo zhüte ga? Kiüdi nu Ruopfü mo di nu, kiüdi nu Ketholeshü mo di mha kekrei puo huo thor zhüte ga? Kekuo kekrei puo sü Ruopfü ki vikuo nhiekecü le bakecü la. Kekuo kekrei puo Ketholeshü ki rei u chatha pevi kuoshülie vi nhieketi le batakecü la uko Ruopfü kelhou nu lhoutuolie mo bate. Ruopfü ketho puo pfhülie khie, u nou khrüpie Ruopfü chatha nu shü khie, Niepuu bu japie pete tsücie. Niepuu theja ngukelie se vor di Khrista kehou chü penyi lakeshü la, uko Associate Pastor rei pezie mu Niepuu rei pezie we. Uko mechü keze tsali puo chüpie Niepuu tseilalienyü, tsali khu 179, 179. Kekuo ba, ulie lor shie. No n kesuo pie lhouwa nyü mo me, Jihova puonuou, puo kekuo ba, no Satan ki kuolie nyüya mo me, Jihova krünuou kekuo ba, kekuo ba, ba, Jisu zie nu ba, puo kekuo shapie zo. Kekuo ba, ba, Jisu zie nu ba, puo zie pie n krüwaliecie. No pepie ki kralie nyü ba mo me, Jihova krünuou, puo kekuo ba, Jisu ki vor di n krüwaliecie, Jihova. ro kekro ba, no puo medo ze di lhouta nyü me, Jihova krünuo kekro ba, kekro ba, ba, Jisu zie nu ba, ro kekro zhapi zo, kekro ba, ba, Jisu zie nu ba, ro zie pie n phrüwaliecie. Tsiedo Niepuu kerüsuo kehou nu, u mese nu, u pelekeshü mhatho pete nu, u nei sie di zapu chükeshü pete pezie, siro kepelemia, Niepuu die ze chü di, vor krodi chü Niepuu rüsuokelie, zhapu hako pete geinu Niepuu za bu zayie chükelie chü thienyü. Uko thela nu pete keze di mechü kecha chülie. Niepuu japie u tsükecü keshü hako se di Niepuu thezielie. Kepelemia ler di kekrothokelie, huoniehuo la chalie di uko kehou bu tsilietuo. Haleluya, kemesatho Kepenuopfü Jihova, n pezie we, puotei kevi puo pie hieko tsüshü di, hieko bu a Niepuu ler di n rüsuokelie la kethezie pie n tsüshüya we. Apuo Jihova, no japie n kepelemiako mia puopuo kecü tsüshü di, hieko bu thie krodi chü di a Niepuu n rüsuokelie haha la kethezie pie n tsüshüya. Zapu puorei kekreikecü nunu chüpie mhodzü nu süshüte. Apuo hieko zhapuko bu mhodzü nu lieliekeshü zapu chükelie chücie. Siro Niepuu Jihova, thie hieko ler di kekrothokelie hanu, no n die nunu hieko rüchü la kesakeshü. Apuo hieko bu Ruopfüu hieko chathatuokecü, Ruopfüu hieko zetuokecü, kekuo sü bu hieko kekuo chü di a Niepuu hieko bu thie kepele kelhou nu, lhou pevi pie n zapumia puo chükelie, a Niepuu no japie hieko mia puo kecü tsüshükelie chücie. Kekhrie Puo Jihova, puotei kekra nu hieko Niepuu hie thuo hie kekuo pele, kijüu kekuo pele di lhoutuotaya mu, no süko nu rei hieko kejo vashü hieko tsüshü. Sidi hieko bu hieko kelhou khalapie n dzie nu süla, a Niepuu sidi thie kepelemia puopuo kecü bu nu, n kekhrie nu la vorliekevi, n chatha nu la vorliekevi, no jashü hieko tsücie. N pezie we puotei kevi puo pie hieko tsüshü di, hieko bu kekrotho lakelie la kethezie pie n tsüshüya we. Vitho Niepuu bu kehouki puorei mu kehoupuo nu rei nune khapie nie tsücie. Niepuu bu nie peteko ze tuokelie chücie. Amen.